Ada plastiknya ya. Apa itu isinya? Gimana bukanya, Dek? Bisa nggak? Bisa nggak? Bisa. Gimana ya bukanya ya? So gitu, Dek. Gimana bukanya? Oh iya, apa itu isinya, Dek? Apa, Dek? Buka, Dek, buka, Dek. Apa itu, Dek? Bisa nggak? Gimana bukanya? Terus sobek. Tarik aja gitu. Coba apa itu isinya? Barbie. Coba lihat dong. Coba liatin ke kamera sini. Wow. Oh iya. Terus ada bajunya nggak? Ada ya, dapat baju sama. Oh, bajunya berapa itu, Dek? Berapa? 3. Purple. Apa itu? Stiker. Oh, dapat stikernya ya. Sekarang buka lagi yang nomor 2. Iya, buka. Sobek. Bisa nggak? Gigit lah. Kayak tadi tuh digigit sama Dedek. Gigit aja, jangan ditarik pakai tangan kalau nggak bisa. Terus. Nah, nggak bisa ya. Ya, terus. Bisa nggak? Gigit. Ya, tarik. Ya. Udah, biarin, nggak apa-apa, ada plastiknya. Terus tarik. Pakai kuku, Nak. Bukan dari atas itu, bukan, salah. Ya, dari situ. Bisa nggak? Bisa nggak? Apa itu isinya? Ih, dapat apa lagi tuh, Dek? Buka, Dek. Princess. Coba buka. Ih, dapat apa itu ya? Ih, princess, bagus. Nggak ada bajunya ya, Dek? Princess doang satu ya, Dek? Coba tadi Barbie-nya yang tadi tuh pakein baju deh. Warna apa? Warna purple aja, ungu. Terus pakein. Ditekan. Bisa nggak? Coba lihat, Bunda. Satunya Barbie, satunya apa, Dek? Kok copot? Pakai. Masa Barbie-nya botak? Pegang kakinya, nah. Masa pegang kepala? Satunya. Iya, dapet. Apa itu, Dek? Oh iya, taruh dulu. Sekarang buka yang nomor 3. Ya kan namanya dibuka, Dek. Ya sobek lah.
Buka gelangnya. Dapat berapa gelangnya? Satu. Masa? Satu apa dua itu? Dua. Coba lihat pakai kanan kiri pakai. Muat nggak? Kegedean nggak? Gede deh. Nih, satunya. Wuri, dapat gelang. Tadi dapat apa, Dek? Mana Barbie-nya sama princess-nya? Coba lihat, kasih lihat Baby sama princess-nya. Ya, pasangin lagi dong. Kepalanya copot terus. Yeay, dapet. Yeay, cantik. Teman-teman, kalau mau beli seperti mainan kayak Dedek Kanza, belinya di mana, Dek? Alfamaret, Alfamidi, Dek. Kemarin Dedek beli di Alfamidi. Harganya berapa, Dek? Oh, 2000. Taunya Dedek 2000 doang. Satunya 15.000. 15.000. Hadiahnya menarik loh. Dedek barusan dapat gelang 2, dapat Barbie, dapat princess. Ya, Dek ya? Seneng gak, Dek? Seneng. Oh, senengnya. Itu apanya? Buat tempat bajunya. Tadi bajunya yang Barbie dapat 3 ya? Tapi yang princess nggak dapet ya, nggak dapet apa-apa. Cuma princess aja 1 ya, Dek ya? Ya udah, segitu dulu ya video dari Dedek Kanza. Jangan lupa. Gimana? Lihat sini dong. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Dadah dong. Masa nggak dadah ke kamera? Dadah dong, dadah dulu. Oh iya, jangan lupa tonton video-video selanjutnya ya teman-teman, biar channel Dedek Kanza terus berkembang. Dadah. Dadah, kissnya dong. Kiss.